Distro eo ar foeterien war heñchoù Sardinia. Gourc'hemennoù paotred! A-benn digwener e adkavor anezho evit pevare abadenn o zruilhoù-kêr nevez dindan heol ar mor kreizdouarel. Bep noz e vez ret dezho klask bezañ ar re gentañ en lec'h a rankont dizoloiñ en ur zirouestlañ kevridoù. Pour ma colombe en embrasé. C'est Ket eo T'as aidé à te kavout en auto? Oh là là, mais pétalisé. Ma digoussard, non, petra eo?